I have strayed like a lost sheep. Seek your servant, for I have not forgotten your commands. Psalm 119, verse 176. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Pursued by God was written by Marvin Williams and read by Wes Ward. Psalm 119, verses 169 through 176. May my cry come before you, Lord. Give me understanding according to your word. May my supplication come before you. Deliver me according to your promise. May my lips overflow with praise, for you teach me your decrees. May my tongue sing of your word, for all your commands are righteous. May your hand be ready to help me, for I have chosen your precepts. I long for your salvation, Lord, and your law gives me delight. Let me live that I may praise you, and may your laws sustain me. I have strayed like a lost sheep. Seek your servant, for I have not forgotten your commands. Pursued by God, written by Marvin Williams. David Uttal is a cognitive scientist who studies navigation but has problems navigating his way around geographic locations. This isn't a new problem for him, but one that goes back to when he was 13 years old and got lost for 2.5 days on a hike. Uttal admits he's still terrible with simple directions in life. But some people are natural navigators, knowing exactly where they are and how to get where they desire to go. Others, like Uttal, struggle even with clear directions and often get lost. The writer of Psalm 119 also felt the disorientation of lostness, writing, "I have strayed like a lost sheep. Seek your servant, for I have not forgotten your commands." He compared himself to a wandering sheep. Although sheep can be valuable creatures, they're also notoriously rebellious and will sometimes drift away from their shepherd, putting them in need of rescue. The psalmist's spiritual navigation skills had deteriorated, and his spiritual sense of direction had faded. So he needed God to pursue him and give him a discerning mind. When we wander away from God's care, He loves us enough to seek us and lead us back to Himself. As He helps us understand the Scriptures and follow all His commands, we can avoid getting spiritually lost. Let's pray. Lord, we are often prone to wandering off and getting lost, much like sheep. And when we lose our way, would you lead us back to the safety of your care? Give us discerning minds and steady hearts so that we may follow your word and walk in step with you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. In what ways have you drifted away from God and His wisdom? In what ways will you remember His instruction today? Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek sel lemechell, e ng di mechell e a delal me a demal me a rechad el omekeroul er a ngalek a kirir el di mengedecheduch er a ngalek er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ngar er ngii a dingal el sebechel el orrenges er a ngerel a delal a longedecheduch er ngii. Me a dirrek a medal a ngalek me ng merael mo ungil omes er a bek el klebesei, me a ngalek a sebechel omes er a medal a delal sel longedecheduch er ngii. Omesuub a mla ochotii el kmo a ngalek el mengedecheduch er ngii er a bek el klebesei el olisechakl e omekeroul er a uldesuel e omoket er a uldesuel. Sel lebo el kot el skuul a ngalek el delal a mlengedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a llemesel a ngalek a ta el rak me a edei el buil el ngar er bab a domekesiu er ngii me a rebebil er a rengalek el di mle cheloit el dimlak longedecheduch er tir a derrir er a lomekeroul er tir er a bek el klebesei. A ngalek sel lemechell e ng ua le bechachau tia el bdelul. Diak lodengei tekoi er a klechad, me a diak lodengei ungil me a klechad. Ng okiu osisechakl er a uchelel a klengar er a ngalek er a lemechell el merael mo klou el chad, e a ngalek a suub a kngtil me a klungiolel a klechad a lorael el mo klou el chad. A tekoi el osuub a ngalek a mo teletelel e mo kser ngii a lorael el mo klou el chad. A remeduch el ngalek a suub a mekngit el teletelel a klechad a lengalek e mo meklou el chad el obult e mo ungil chad el mo ungil chad er a ta er a klebesei. A ngalek a mechell el bechachau a bdelul el diak lodengei ngerang er a klechad. Me a ngalek sel lemechell e a delal a longedecheduch er ngii er a bek el klebesei, e a kot a cheldecheduch el orrenges a ngalek el di ngalek el omekeroul er ngii a omoket er a llemesel a ngalek. Ongerung, a delal a ngalek a longedecheduch er a ngelekel e ng diak lodengei tekingel a delal a mo teletelel a tekingel a ngelekel a lorael el mo klou el chad. Ongedei, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek, dirkak bo longedecheduch a olengeseu er a rengul me a uldesuel a ngalek, me ng mo chelellakl el lorael el mo sebek a rengul. Ongeuang, a ungil cheldecheduch el orrenges a ngalek, e dirkak bo longedecheduch, e a delal a di mengedecheduch er ngii a olengeseu er a ngalek, me ng di ngalek a ngalek, e oboket a uldesuel me a rengul, e mesa ungil siasing er a klechad. Me ng merael el mo klou el chad el diak a rrengel me a dektel er a seked, e diak el merur er a rechad me a diak el medakt a seked. A ngalek el bo lemekngit er ngii a mo betok a secherel, e mo betok a rrengel me a dektel er a seked. A ngalek el di cheloit el diak a ungil tekoi me a cheldecheduch el mo er ngii a lengalek a merael el mo klou el chad el medakt er a klechad e omtok er a klechad. Me ng di mo olsiuekl e blil a ringel a klechad er ngii er a klechad. Omomechell el oungalek er a remekekerei el ngalek e di mongedecheduch er a rengelekem. Klechad er tir el mo ungil, me a kser tir el mo ungil, me a uldekial a beluulechad er a uldesuir, me a rengrir el mo ungil el cherrungel a ultuil, rokui a uldesuel a ngalek, me a bdelul a ngalek, me a bedengel el rokir me a beluulechad er a ngalek a ultuil er a ungil cheldecheduch el mo er ngii a lemechell el lorael el mo klou el chad er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specification, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on October 16th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-01. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be on November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening will be November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is an announcement from the Bureau of Public Works. Temporary closure of Minatobashi Bridge access for water vessels. The National Safety Office and Bureau of Public Works, in collaboration with the Koror State Government and relevant stakeholders, hereby informs the general public that access to the Minatobashi Bridge for speedboats and other water vessels will be temporarily closed beginning October 15th, 2025 until April 10th, 2026. This temporary closure is necessary to allow construction activities on the bridge, including drilling and the installation of sheet piles, particularly on the side toward Peleliu Club. The closure will also enable workers to install anchors for barges and operate excavators required for drilling and piling works. To ensure safe navigation during this period, outgoing boats from Happy Fish Market are advised to take a left turn and use the Olongul Channel. Outgoing boats from the Peleliu Club or Short Island are advised to take a right turn through the channel toward Eang. We kindly advise all members of the public, especially watercraft operators, not to use the Minatobashi Bridge waterway during this period. Additionally, this serves as a reminder to the community not to swim or jump from the bridge while construction is ongoing. Your cooperation and understanding are greatly appreciated as we work together to ensure public safety and the successful completion of this important project. If you have any questions, please reach out to Public Works at 488-2480 or 488-2850. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local fund. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on October 16th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-02. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be from November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening will be on November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall me a kemeldiil me le uaisei tia a kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yao, me a Ngirongor el Doroteo Nakata, me a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Iechad-er-Teluang el Charles Obichang, Columbus Sakuma, Obak Lechol Peter Napoleon, Uchelsias Ken Uehara, me a Ucherresomel el Bernhard Thomas, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Oreor, me a Eouldaob el mo kmo a ta er kid er a Bernhard Paulong a mlo smecher er se er a ongeru el ureor el mle euid el kebesengil ongeteruich el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldillel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday el eru el kebesengil ongeteruich me a ta el buil er chelecha el rak el di ngar er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai el mo osuelb, e a omerael a tuobed el mo er a Beliliou el mo otuab er a ikelesia er a Protestant e mochu er a omelakl. Me kom di mo medengei el bek el chad e di dongiil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sign, Adelbeluu Kalisto Joseph, Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Columbus Sakuma, me a Ucherresomel Bernhard Thomas, Johnny Yao, me a Ngirongor Doroteo Nakata, me a Iechad-er-Teluang el Charles Obichang, me a Obak Lechol Peter Napoleon, me a Uchelsias Ken Uehara. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Secharmidal Jeffrey Olkeriil, me a Tkul a Chudel Borment el Tull, el mo er a Iked Shalom Etpison, me a rokui el chedemam er a Babeldaob, Eouldaob, me a Oreor, el kmo a mle Rengulbai Lukiu Etpison a mlo smecher er a Sunday el eim el kebesengil ongeteruich el buil, October 5, 2025. Me a le uaisei e ng mla mo ulterekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er ngii el mo er ngii er a 31 el kebesengil ongeteruich el buil el ongeim el ureor, Friday, October 31, 2025, er a Ngerkeai er a beluu er a Imeliik. Me di bo modengei e mongiil er a kemanget e kom a kaisubed. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid. Sign, Rengulbai Kalistus Ngirturong. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Remeliik Uchel Sechuas, Rechelluul Tarkong Elis, Olikong Debdebek Mongami, Sechaliang Demeruk Ialab, me a Pastor Balkuu Sandario, el mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor el kmo a Jonathan Natai Ialab a mlo smecher er a September 27, 2025. Me a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a October 17, 2025, el mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo 12:30, e mo medakl er a klou el olekull. Me aki mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor, me moitii a chelsengmiu, e mei me dechachelim, e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong, aki mesubed er a Iechad er a Irikl, Pastor Albert Maldangesang, Rubasech Subediang Ubedei, Jekor Iungel, me a Erika Emmanuel, me mosubed er a rechad me a rengalek, e mei me dechachelim, e dekaingeseu. Ngaraard er a blai er a Ngerchedok, aki mesubed er a Kerai me a Dilbuked, Ikreked er a Idis Joe Reklai, Sabina Termeteet, Celine Reklai, Philip Reklai, me a rengelekel a Ungilreng Remoket, er a Tekriu Salvador Remoket, Helen Remoket, me a Legislator Saburo Remoket, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngermid, aki mesubed er a Rechiungel Benjamin Iobech, me a Ebil Rechiungel Doctor Ulai Otobed, Chebas Paul Ueki, me a Ebil Chebas Batildes Kiomasa, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Uchelkiukl, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Tmetbab er a Ngerkesoaol, e aki mesubed er a Adelbai er Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Tmetbab, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchemai er a blai er a Okelang, aki mesubed e olengit er a Obechad Rechuld Cheberdong, me a Obechad el Dil Dedi Trolii, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Okelang, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Iebukel, aki mesubed er kau el Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngeribukel er a Ngerbeched, aki mesubed e olengit er kau el Iechadribukel Kioni Sechal, me a Bechekeldil Kuie Belelai Anastasio, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngeribukel e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a mo er a blai er a Klai er a Ngerusar er a Irrai, lolengit e mesubed er kau el Tucheremel Rani Ngiracheriang, me a mechas el Ebil er a Klai Moded Baules, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Klai e mei me dechachelim e dekaingeseu. Imeliik er a blai er a Ngermedengir er a Chelechui, aki mesubed er kau el Rebluud Marino Rechesengel, Ebil Hermana Umetaro, Melachelbeluu Besechel Kiuluul, Delegate Warren Umetaro, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngermedengir, e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subed er a kodall a mo er a blai er a Ngerukebid er a Ngermid, me aki mesubed er a rengelekel a mle chuodel chad Beng Dililau, er a Remeliik Uchel Seuas, me a Sandi Seuas Ulengchong, me a Diramid Erena Sebalt, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dirrauchelngel Mdachel Debelbot, er a Tina Debelbot Ucherchuar, Dirrauchelngel Losau Debelbot Odaol, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle chuodel chad Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, me a Valentine Osiik, mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle chuodel chad Merkii Mongami, er a Olikong Debdebek Mongami, Dorin Ongelungel, Tiou Cheriich, me a Lele Mongami, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Chebas Iob Ililau, er a Iechad er Chemai Elia Iob, mosubed er a ruchellem e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Olikong Ngirorachel Ililau, er a Maderderar Kerai Ngirorachel, Alfonso Diaz, Motol Albert, me a Bani Kito, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a Uarang Rumong, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dildingelius Ongerol Ialab, er a Dildingelius Brengs Adelbai, Delai Ialab, Linda Iar, Kloldil Singeo, me a Pastor Balku Sandario, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Diulauebechoi Mengesebuch Ialab, er a Dirrairung Doctor Omdid Rengul Sualadaob, Sechaliang Demeruk Ialab, Hadason Ialab, Mary Lou Santos, Sandra Kulas, KN Ialab, me a Pastor Balku Sandario, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dingelius Mereb Tulik, er a Gary Mereb, Kenneth Mereb, me a Mei Kiramur, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechelluul Doctor Roisingang Ialab, er a Irebai Salome Kirk, Olsing Ialab, me a Iong Ialab, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ebil er a Ibelau Rose Ngirturong, er a Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, Madraskelsol Darius Elis, me a Ebil er a Ibelau Enita Edwards, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik er Irikl Tiai, er a Monica er Irikl, me a Minister Stephen Victor. Aki dirrek el mesubed er a Setsko Ngiraingas, Telbadel Baulechong, Enuel, me a Carla Ngiromlei, me msbedeterir a rengelekel a Hatsuich Ngiromlei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets a ileakl el subed el oltobed er ngii a Dildingelius Brengs Adelbai, Linda Y. Iar, Dela Ialab, me a Grace Ialab, a mo er a rengelekel a Kailang Derbai, rengelekel a Cheriich Derbai, Ngirturong Derbai, Dirrarois Derbai, me a Ngirur Derbai Rengchol, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu e mei me mngesukemam er a kemeldilel a ochedemam er a Jonathan Ialab. A ileakl el sbedel a osisiu el kemeldilel a Jonathan Natai Ialab a loltobed er ngii a Sechaliang Demeruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdid Rengul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mesubed e olengit er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Timulech, mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me mechelmengam e dekaingeseu. Osisiu e ileakl el subed a mo er a Ngermellong er a Ngerkesoaol, me aki mesubed er a Olikong er Kesoaol, Senator Doctor Stevenson Kuartei, Uodelchad er a Mellong Fidela Modechel, Sechesuch Dibard Teuid, me a Dilsechesuch Chungiko Isao, me mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngermellong, e mei me dechelim e dekaingeseu. A osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Sechaliang Demeruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdid Rengul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er Ngaraard er a blai er a Ngerchau, me aki mesubed er kau el Ngirchau Bishur Kanai, me a Dirrachau Emerita Kerradel, Speaker Gibson Kanai, me a Lydia Ngirablos, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A dirrek el osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Sechaliang Demeruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdid Rengul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, el mesubed e olengit er a Dirrucheldak Ochob Ngiraked, Rosemary Mersai, Yositaka Adachi, Satoru Adachi, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Echerang me a kot el rodech e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Tulik Remeliik Ngchar, Sechaliang Demeruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mo er a telungalek er a Ngermeterkang, me aki mesubed er kau el Dilrulcherudel Sairong Iada, Ngmal Miot el Klou el Chad, Mitsko Rafael, Rebechall Takeo Ngirmekur, Iao Erdechor Tkoel, me a Spis Owens Otei, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el sbedel a Sechaliang Demeruk Ialab, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mo er a rengelekel a Tiuk, me aki olengit e mesubed er a rengelekel a Chemul, rengelekel a Uriik, rengelekel a Omechuong, me a rengelekel a Ilapsis, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el sbedel a Tulik Remeliik Ngchar, Sechaliang Demeruk Ialab, Ebil Tulik Dechol Ngchar, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balkuu Sandario, a mo er a rengelekel a Simeon. Me aki mesubed er a rengelekel a Tkel, er a Uodelchad Matsko Philibert, me a Dirraumerang David Tkel Sebal, me a rengelekel a Satski Tkel, me a Carmen Tkel, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ksau, me dirrek el mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rubario Simeon, me a rengelekel a Robert Simeon, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul, me a blo lak el medung a ngklem, e aki kmal olengit, me mousubes, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat, e losebechakl er kid el rokui. Signed, Remeliik Uchel Sechuas, Sechaliang Demeruk Ialab. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Sbedel a telungalek er a Sechedui, Kebliil er a Ucheliou, Ngerkuikl, Beliliou. Tia subed el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Rechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Marisong Dennis Renguul. El mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Isao Sisior a mlo smecher er a September 30, 2025, el mle ongeru el ureor. A kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday el October 19, 2025. Tia el kemeldiil a di ngar er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9:30 A.M. el mo sueleb. A omerael el oba a klechel ngka el rubak a mo er a Fisheries Dock e tuobed el mo er a Beliliou. El mo tuab er a ikelesia er a Protestant el ta el sikang e ng mo omedakl er a olekull. A omerael a lmuut el mei er a Oreor er a osisiu el sils. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengkad a blals el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong e aki mesubed er kau el Dilbuked Meteskang, me a Tricia Ngiraterang, me mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelsang. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Koteb. Aki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiroteot Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakamerang, me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iecheti Dwight Alexander, me a rebebil er ngii, Martha Marsil, me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior, me a rebebil er ngii. Mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Margaret Renguul, me a Liwen Shiro, aki dirrek el mesubed er kau el Maggie Antonio, me a Marensia, mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Corina Rengulbai, me a Maureen France, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Siles Ngiraremiang, Tansi Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu el kirel tia el chelsang. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, me a rengelekem er a Alvin Malosi Samsel, me a Lekeberes Kebei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin Wilfred, me a Theolinda, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis, me mosubed er a ruchedam, e moltur er a delmiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Betty Kodeb, Emi Mongami, me a Eric Mongami, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er kau el Ras Tucheliaur, me mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Airai aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yosko Techeltoech, Obechad Klaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Alibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirngesechemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Ulang Demei, Sauong Jan Mark, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Iorang Brikul, Ongetiu Ailes R. Sukurad me a rengelekel, Laurinda Kewi, Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Helga Oimei, me a Delegate Stephanie Ngiroimei, me a rebebil er kemiu. Anchi Tuti, Lavelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Pelloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol a ki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me mosubed er a ruchelliu me a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a Terbord Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Keringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Kisly Kewi, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Iechadribukel Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Collins Takeo, rengelekel a Herencio Tell, Rasangiei, me a Sechesuch, Omigo Likertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Irvin Dwight, Willes Tmerur, Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Henson Uchel, Jackson Rengiil, me a Clinton Freeze. Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Sali me a rengelekel, Tosko Arbedul me a rengelekem, Radudul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er kau, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Teuai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel, me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Lemiot el klou el chad me a rengelekel, Kenia Mukai, me a Ochedam er a Maidesil Mukai, Kikuie Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Olaol me a rengelekel, Kasuie Ueki, me a Ochedam er a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik, me a Grace Rimirch me a rengelekel, me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebiledil Caroline N. Takada, me a remerengel, Turang Mechad Jacinta Nakata, Haruie Nakata, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Dil Olikong Terry Ngiraingas, Bairiang Sasao, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Jewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Ngerak Rose Rechucher, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Eve Abraham, Wendy Baulechong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii. Ngeloms France, Kathleen Sisior me a ruchedal, Ann Wakakoro, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Lizzie Sims, Oreng Philip, me a Shermaine Bitelaol Ikeda, me mosubed er a rebebil er kemiu. Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolene Motil Joseph, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oluachel, Kailani Kini, Dilub Samil, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Kotlab, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Obodei, Theo Sandei, me a Tarkau er a Bedebii, me a rengelekel a Kedei Oib, Ramdachel Julia Oib, me a Chelbaed Lucia Oib. Me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debdebek France, President Surangel Whipps Junior, Rechedesomel Tony Adelbai, Rickley Antonio, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Gus Teuai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obakelchol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christina Isamu, Chino Kebekol, Eldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, Alphonse Nakata, Kirino Nakata, Legislator Job Kikuo, Ahas Kikuo, Eric Whipps, Cyril Fujimi, Eric Nakamura, Melil Rison Nakamura, Harold Douglas, Kenny Eledui, Johnny Mongami, Armstrong Polo Debelbot, Ben Gaibat Ngirarikel, me a Legislator Olkeriil Yao. Beliliou, aki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, Kisaul Jones, Eltelatk Franz Beluong, Emigo Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Mercy Isims, rengelekel a Oyama Ngiraloi, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Marchi Belelai, Ngesiliong Sabino, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Ongetiu Andres Napoleon, Hayes Kahuye, Alphonse Samil, Elwai Samil, Dan Harusi, Anselmo Isamu, me a Dennis Oisouang. Aki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Erwei, er a Renguul Yusim Mekui, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui, me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Techur, me a Udibong Basilio, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Aki dirrek el mesubed er a Obechad er a Tmiu Yosko Mendiola, me a Edela Roman Rideb, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Isao Sisior. A lengar er ngii a rechedemam el mlo urebetakl a ngklir er tia el subed, aki kmal aiamar e olengit me lak el bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Isao Sisior. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a secher, me a re mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Isao Sisior, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, October 19, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, er a 9:30 AM el mo sueleb. A omerael el oba a klechel ngka el rubak a mo er a Fisheries Dock e tuobed el mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant el ta el sikang e ng mo omedakl er a olekull. A omerael a lmuut el mei er a Oreor er a osisiu el sils. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a lobengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, Kensi Kenti, me a Dirngerbuch Hilaria Amalei, el mo er a rokui el rechedemam el kmo ta er kid er a Isao Sisior a mlo smecher er a Tuesday, September 30, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sunday, October 19, 2025, er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Irrai. A kemeldiil a mo omuchel er a 9 el klok er a tutau e melemolem el mo imiit er a sueleb, e a bedengel a ngka el ta er kid a mo merael el mo er a Fisheries e mo tuobed er a 12:30 PM el mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant e mo er a omelakl. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, me kede di kldmokl el mo er a omengkad el blals. Me aki mesubed er tirka el rechedemam er tia el kemeldilel a Isao Sisior. Me aki mesubed er a Uchel er a Medorm Demei Obak, Ruong Juliana Tekriu, rengelekel a Ngiruchelbad, rengelekel a Rechiuang Emesiochel, Kulachudel Teruo Rengulbai, me a rengelekel a Itab Ngiratechekii. E olengit el mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Flora Techur, Julia Techur, Nina Delutaoch, Diane Delutaoch, Melinda Amalei, Omkatel Blaiok, Ngemes Blaiok, Beverly King, Enisia Oderiong, Deborah Kenti, Jorang Kenti, Jorella Kenti, Nora Soalablai, Sabet Kebekol, Joy Sisior, Jessie Sisior, Kathleen Sisior, Dilbos Sisior, Bernice Sisior, Merirei Blunt, Madeline Masaru, Joren Inglong, Buie Blelai Anastasio, Leslie Adachi, Omebael Uchermas, Sadako Smau, Mary Wenti, Helen Yamada, Shanrang Sadang, Dion Oldiais, Vince Blayok, Moses Delutao, Maurice Techur, Kensi Kenti, Albino Kenti, Emery Wenti, Burton Wenti, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Jesus Sisior, Kadwin Sisior, Leslie Tewid, Dibard Tewid, Greg Lansang, Marson Masaru, Sino Andres, Jeffrey Telei, Darius Robert, D.L. Blunt, Ann Sisior. Aki dirrek el olengit er a rengelekel a Chioko me a Kembo, me lemei me kim kaingeseu. Osisiu el subed er a kemeldilel a Isao Sisior, a mo er tirka kid el chedemam. Me a Ngeremlengui a ki mesubed er a rengelekel a Tamet Ngiramadras, Rou Ngiselachios Rengiil, Ilong Udui, Rengul er a Mochouang, aki olturk e a rengelekem lemei me lengesukemam. Me a Ngatpang a ki mesubed er a rengelekel a Rechiuang Yosiwo Emesiochel, Johannes Techeur, e olengit el mosubed er a rebebil er kau, rengelekel me a rebebil er a Ngiraremiang Oluachel. Me a Imeliik a ki mesubed er a Uchel Demei Obak, me a rechad er a Ongall, rengelekel a Ngais Yamadaksang, rengelekel a Maria Jose, Ilong Eltuk, Rikel Tadao, Ngilreng Joseph, Paul Simang, me a Rubas Obak. Me a Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui, Dirrakelau me a rengelekel, Obengedang Beches, Evans Beches, rengelekel me a rebebil er a Uremakl Debelbot, me a Dorin Ongelungel. Me a Irrai a ki olengit er a rengelekel a Ngirasechedui Santos, me lemei me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Isao Sisior a loltobed er ngii a Dirrengerbur Hilaria Amalei, el mo er a rengelekel a mle Dirramolei el Melloms Etibek, Belemesum Susan Iobei, me a rebebil er ngii, rengelekel a Ungilbesul Sadao, rengelekel a Mesiou Renguul, rengelekel a Itei Tkel, rengelekel a Salvador Rekisiuang, rengelekel a mle Uchelbil el Kimiko Loitang, Kimiko Cruz me a rengelekel, Rukebai Mayumi Remeliik me a rebebil er ngii. Dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngiruchelbad, e olengit me losubed er tirka el chedad er aika el beluu, me a bo lsebecherir el mei me dekaingeseu. Me a Imeliik e ng sbadel a Kalistus Ngirturong, Medangeliang Reklai, Elendar Mari, Oisebokel Tem, Antonio Ngirturong. Me a Ngeremlengui e ng sbadel a rengelekel a Dirrasibong Kloldil. Me a Irrai e ng sbadel a rengelekel a Uai Ikesakes, rengelekel a Masasiro Siksei, Spoons Takada me a rebebil er ngii, Obechad el Kelalbai Olkeriil me a rebebil er ngii. Me a Oreor e ng sbadel a Techereng Elechuus, Enita Tucheliaur, rengelekel a Kedmang Haruo, Laiter Dolmers, Ngirakesau Ngirngebedangel, Kaleb Ngiratmab, Keorung Dolmers, Joshua Ngirngebedangel, rengelekel a Belechel Ngirngebedangel, me a Deraisau Recheked. Osisiu el subed er a kemeldilel a Isao Sisior a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbur Hilaria Amalei, el mo er a Tkul a Chudel Teruo Rengulbai, e olengit el mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subed er tia el kemeldiil a loltobed er ngii a Lawrence Ketebengang, me a Dirrengerbur Hilaria Amalei, el mo er a Obechad el Kelalbai Olkeriil, Renguul Donald Haruo, me a Rukebai Linda Haruo, me a Iechad Jean Kel, e olengit el mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrengerbur Hilaria Amalei, me a Omkatel Blaiok, el mo er a Kaioko Iruul, me a Norita Edburg, e olengit el molturk er a delmiu er a Bilung Masia Okada, e mei me mngesukemam. Ng klemengetel a subed a uchul, e a bo lak el tobed a ngklir a rebebil er a rechedemam, e aki olengit me ng diak el bo lemekngit a rengrir, el outekangel el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul, e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Lawrence Ketebengang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil er a Bena Sakuma. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirmang Moses Uludong, er a kebliil er a Ngermadel er a Melekeok, me a Ngiraiderbei Sabo Bultedaob er a kebliil er a Derbei er a Ngeruliang, el mesubed er a rokui el chedemam er a Belau el rokir er a kemeldilel a Bena Sakuma. Tia el kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sabadong el 18 el kebesengil ongeteruich el buil, October 18, 2025, er a bai er a Ngerubesang er a beluu er a Melekeok. Me a Melekeok a ki mesubed er aika el edei el telungalek er a Ngermadel er a Mesengebang Iblai, me a Uchuladoko. Me a Mesengebang, e ng sbadel a rengelekel a mle Isebong Diraibuuch Kitalong, rengelekel a mle Isebong Lal Basiou, me a rengelekel a mle Isebong Kerengeliangel Omengkar, me a rengelekel a mle Ngirmang Ngimak Kitalong. A rengelekel a Desull Lieb a sbadel e ongtiall el mei me dekaingeseu er tia el chelsang. A telungalek er a Uchuladoko e ng sbadel a rengelekel a Dirailals Oukerdeu, me a Ngiraiuetechong, me a rengelekir el uldimukl er a ngelekel a Franz Pelloi, Ubal Tellei, Antonio Pelloi, Benita Pelloi, me a Genaro Pelloi. E a telungalek er a Iblai e te sbadel a rengelekel a Ongelungel Semkel Sairong, me a rengelekel a Direbes Tmilchol, me a rengelekir er tia el kemeldilel a Bena Sakuma er a Sebadong, October 18, 2025, er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok. A beluu er a Melekeok e a Ngirmang a dirrek el mesubed e olengit a ngeso er a rengelekir me a rebebil er a Brobesong Omenged, me a Chelechuus Tekoi, el demerir a mle Ngirmang. A Pastor Hubert Chelechuus, me a ruchedam, me a ruchellem, a kmal ongtiall el mei, e kede chelim er tia el chelebuul. A Ngiwal e a Ngirmang a mesubed er a Sikesol Alfonso Llecholch, me mosubed a rebebil er kau me a rengelekem, e mei me desa tia el ulebongel el chelsengul a Bena Sakuma. Aki dirrek el mesubed er a Ngiraiderbei Masasinge Arurang, me a rechedad, e mei me de chelim er tia el chelsang. E a Ngchesar e ng sbadel a Oltbab, me mosubed er a Dirrebis Rosita Orruch me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Dirrebis Medaliual Cheltuk, me a rechedad er a Kedelblai, e mei me dekaingeseu. A Imeliik, e aki mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me mosubed er a ruchedam me a ruchellem, e mei me desa tia el kemeldilel a Bena Sakuma. E a Beliliou, aki mesubed er a Obak Teruo Rengulbai, me a rechedad er a telungalek er a Medaliual. Tia el subed er a kodall a dirrek el mo er a rengelekel a Uriik Temengil, Isau Debelbot, Kliu Sakuma, Tekosang Bultedaob, Ulang Oilouch, Techekii Takao, me a Ikloi Rebelkuul. Ng klemengetel a subed a uchul me ng mlo diak el sebechel el obasech a ngklir a rokui el chedemam, me aki olengit me moutekangel el mei me dekaingeseu, e a blo lak el sebechiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. Signed, Moses Cheludong, me a Sabo Bultedaob. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraingas Viliani Thomas, Kolbas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Buikichad Jefferson Thomas, me a Kaiobel Sakuma, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Belheim Bena Sakuma, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo terrekokl a kemeldiil el di mo er ngii er a Sebadong el October 18, 2025, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok er a tutau el mo ieta sils e mo er a ked er a Techobei. Me a le uaisei e a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil. Ngiwal, aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, me mosubed er a rengalek er a Ibai, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Titerngel, er a Greta Titerngel, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. A Melekeok, aki mesubed er a Delegate Silverius O. Tellei, Bekeldil Akemi Thomas, Abbas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Stella Oketol, Rur Elbelau Tellei, Tina Oketol, Ostenso Oketol, Apollo Oketol, Dallas Oketol, Emma Ardial Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Melairei, Ngerbai Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trusty Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Mederang Tellei, Santini Bud Thomas, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Viviano Mad, Joyce Telau Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desul Francis Lieb, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil, e de chelim er tia el ulebongel sils er a ta er kid er a Belheim Bena Sakuma. A Ngchesar, aki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, me mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Lily Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo, Umai Naruo Rubasech, Ertung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngerukuikl er a blai er a Omengiil, e aki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamauchi, me mosubed er a rengelekem me a rengelekir a rengelekem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idib, me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Erdiall, er a Dirretet Blanda Erdiall, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech me a rebebil er kau me a rengelekiu, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me mosubed er a rengalek er a Ngerengas e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekerill el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii Alfonsa Bintorio, me a rengelekem, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techou Ochib, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirraiechar Rebeka Rengiil, Ungil Rengiil, me a Secheangel Semdiu Rechirei, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengereblunt Deborah Nakata, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delmel, er a Delfita Delmel, me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil, e dechelmengeterir a rengelekel me a rebebil er a Belhaim Bena Sakuma er tia el ulebongel sils er ngii. A Oreor, aki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Project Ngiralmau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, Ngirmang Richard Alons, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Serabi Sato, me a Dengelei Debelbot, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Sheila Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Gilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedek ngak el Ngiraingas Viliani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekeldil Marine Etibek Sebastian, me mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Belhaim Bena Sakuma. Aki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Kuyuko Hiroichi me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang Chance Kebong, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol, me a Simane Williams France, er tia el chelebuul me mei me dekaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl, me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Belhaim Bena Sakuma el dibus er a delongeled. Ng klou a tereter me a mechesang, me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul, me di dekelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl e lomekngeltengat er kid el rokui el oba budech me a bltikerreng. Signed, Kolebas Aloysius Tellei, Ngiraingas Viliani Thomas, Rechuld Arnold Oilouch, Buikichad Jefferson Thomas, Keobel Sakuma. Subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Belhaim Bena Sakuma. Loltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yaoch, Iechad Spuns Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai. El mesubed er kemiu el dekauchad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a Belhaim Bena Sakuma. Ngka el rubak a mlo smecher, e a kemeldiil me a omengkad el blals a mla mo terrekokl el mo er ngii er a October 18, 2025, el Sarudei, Sabadong. Ngka el rubak a mo tuobed er a morgue er a 8 a.m. er a tutau, e mo er a bai er a Ngerubesang, e mengemeldiil el mo ieta sils, e mo medakl er a olekull er a Techobei, el di mo obengkel a delal er a Isau. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el kemeldilel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel Me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Ngerchelong a ki mesubed er a Siska Blesoch Kloulchad me a ngelekem, rengelekel a mle Adelbai er a Keiong Ngirchemat Troli, er a Dwight Ngirchemat, me a Ochedam er a Uldak Ngirchemat Ngirametuker, me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal a ki mesubed er a Ucheldikes Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluuk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Uasisang, me a rechedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor, me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai a ki mesubed er a rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sachuas me a Keiong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a delad er a Irachel Salii Adelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iechad er Teluang Baules Sechelong, er a Senate President Hokkons Baules, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel, rengelekel a Kekereldil Keki Anson, Ngiraked Robert Ngirbelkuu me a rebebil er kau, Kliu Ngirkiklang Kangich, former President Johnson Toribiong, Spis Valentino Ngirkiklang, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, Buik Spis Chairman Daniel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, rengelekel a Pastor Mekokil Solomon, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Joel Toribiong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, rengelekel a Daieng Ikesakes, Marigold Iobech, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel, Dirrachai Tina Kiuluul, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Tulei Sebal Takada. Ngeremlengui, aki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mochouang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii, er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucheldikes Ellabed Rebluud, me a Lins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik, e aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a rikel kual me lengesukemam. Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Tiana Tiborham me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaol Remengesau, ke mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Elios Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Amraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau. Theodosia U. Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Chledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Conway Sked, rengelekel a Sandei Ilek, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle delad er a Ilong Isaol, Mechelin Sesato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Ucherremasech, Rosemary Joseph, Merirei Blunt, rengelekel a Tiana Telei Rubasech, rengelekel a Hasime Telei, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Ishida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit Augustin, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Seuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Eliaiau me a rebebil er kau, Buik Belau Bung Ngirangesil, rengelekel a mle Renguul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiula Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldilel a Belhaim Bena Sakuma, mkasbesubed e mei me dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el ulebongel el chelsengul ngka el rubak. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios, el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang, signed, Iechad Spoons Takada. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirolngebang Greg Ngirmang, me a Adelbai er a Tang Allen Rechuldaksid, el mesubed er a kodellel a ta er kid er a Benedict Kesolei, el ngelekel a Gabriel Kesolei, me a Kimiko Kiota Kesolei, el mlo smecher er se er a 5 el kebesengil a ongteruich el buil, October 5, 2025. A bedengel ngika el ta er kid a ngar er a morgue, e mo tuobed er a tutau er a Sarudei, October 18, 2025, el mo er a ikelesia er a Aidirengul a Jesus, Sacred Heart Church, er a 7 el klok er a tutau. Ng mo merek a misang e tuobed el mo kloi er a bai er a Ngermetengel el ngar er a Ngeremlengui, e mengemeldiil el mo telia el sils, e di mo medakl er a ked er a olekull er a osisang. Me aki mesubed er a Mirair Yuriko Maternei, Dirreprak Elisita Morei, Dirremenganged Aida Malsol, Dirrotong Siska Blailes, Dirruldak Ochob Ngiraked, me mei me a rengelekem, me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dilililau Siska Sakuma, Dirradelkong Waisang Fritz Mariur, Rimuu Dominica Ngoriakl, Diduoi Keki Udui, Brotekill Hermana Kiota, Miriam Rudy Mechin, me mosubed er a rengalek er a Dudul, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Uodelchad Rosalind Meresebang, Dilsechei Irung Lakobong, Sabet Tatingal, Johanna Moses, Lolita Gibbons, Mona Marbou, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Adelbai er a Tang, Delutaoch Rengechel, Rakeremius me a Rengechel, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, Ngiraitei Doctor Victor Yano, Delegate Mengkur Rechelulk, Ngirametuker Milan Isaac, Samuel Sanders, Keltngur a Techemding Rechebei Udui, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Keraremiou Columbus Sakuma, Dingelius Eugene Uehara, Ngirturong Jan Sugiyama, Ngirakelsong Sam Yoyo Masang, mei kau me a rengelekem me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ulengchong Scott Yano, Remerang Santi Asanuma, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Antonio Lomisang, Juan Ngirmang, Calvin Ikesiil, Minister Gustav Aitaro, Masami Elbelau Junior, Justice Rechelluul, Jade Mis, Olbed Kesolei, Kambes Kesolei, Jason Kesolei, Matthew Kesolei, Kangki Kesolei, Saisang Kalu. A kemeldilel ngka el rubak a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sarudei, October 18, 2025. A bedengel ngika el ta er kid a ngar er a morgue e mo tuobed er a tutau er a Sarudei, October 18, 2025, el mo er a ikelesia er a Aidirengul a Jesus, Sacred Heart Church, er a 7 el klok er a tutau. E a uriul er a misang e ng tuobed el mo er a Ngeremlengui el mo kloi er a bai er a Ngermetengel e mengemeldiil el mo telia el sils e di mo medakl er a ked er a olekull er a osisang. Aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam me mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el kmal betok a chelsang me a chelebuul me di bo modengei e dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang. Signed, Ngirolngebang Great Ngirmang. Ngak el Haruo Wilter, Ngiraklang Chance Kebong, Ngiradilubech Tamir Mengsau Junior, Ucheldikes Noah Idechong, Iechad er Metengel Arboi Louch, Sbesungel Masao Bedor, Valentino Emesiochel, me a Ngirmir Basio Kiota, A mesubed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a ta er kid er a Benedict Kesolei, el ngelekel a Kimiko Kiota Kesolei. A kemeldiil me a cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sabadong el October 18th, el di mo er ngii er a bai er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui. Me ng mo tuobed er a morgue er a tutau el mo er a ikelesia er a Sacred Heart Church er a 7 el klok, 7 a.m., el mo merek a misang e ng tuobed el mo er a bai er a Ngermetengel el mo kloi el mo telia el sils e mo er a ked er a osisang. Me a Ngeremlengui a ki olengit er kau el Rutechei Faik el Belau, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, me molengit er a rengalek er a Dilubech, e bem ngesukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraikelau Beouch, er a Rosania Abia, me a Sisinia Osima, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngirturong Yamasaki Rengiil, er a Oingerang Yamasaki, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Stanley Iramk, me msbedeterir a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Tadao Skebong, mosubed er a rengelekel a Klang Skebong, me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Medangeliang Wasisang, me a Robert Wasisang, me a Rechelbang Joas, Ebil er a Irung Elizabeth Kebekol, me a Carol Wasisang, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Ilong Olkeriil Udui me a rengelekem, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Secharmidal Beans, er a Imengel Rengiil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Imengel er a Lilian Marsil, mosubed er a rengelekel a Louch, me a Sauluai Salvador e mei me dekaingeseu. A Ngatpang a ki mesubed e olengit er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eva Kiota, me mosubed er a rengalek er a Inglai, e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Rikel Rebluud, me a Ening Kloulchad, mosubed er a rengelekel a Chemaredong, me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. E lak mobes el subedeterir a rengelekel a Matilda Belelai. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechiuang Emesiochel, er a Amania Emesiochel, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Taurengel Otobed, er a Li Otobed, me a delal er a Ebil Rechiungel Ulai Otobed, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ucheldikes Ellabed Rebluud, me a rebebil er tir. Rengelekel a Ngiraiechol Rebluud, me a rebebil er tir. Rengelekel a mle Bechekeldil Lukes Iechad, mkasbesubed el ochad. Rengelekel a mle Rechiuang Yosiuo Emesiochel, rengelekel a Ngirngeterang Iechad, me a rengelekel a Uchel Demei, mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Techitong Rebluud, rengelekel a Sariang Ucharm, me a rengelekel a Kengchichi Ucharm, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Ngertaoch Idechong, er a Rahel Erdialul, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A Melekeok a ki olengit er kau el Ngirasechesong Kiosi Tellei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Roslyn Rubasech, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Regina Gay Mesebeluu, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngchesar a ki mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch, Truman Ngirmang, e olengit me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Techetbos Meluat Telei, me mosubed er a rengelekel a Tabelual, e mei me kim kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Melngis Ngirmechaet, me lmei me kim kaingeseu. A Ngerchelong a ki mesubed er a Obakerbau Marhens Madrangchar, Ertik Ulang Skang, Iol Curtis Elobet, mosubed er a rechad er a Metaui, e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el olengit er kau el Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a Adelbai er a Ngetibang Ephraim, me mosubed er a rengalek er a Ngetibang me a Ukall, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ebil er a Imei Sariang Mai, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rechucher, er a Ebil er a Lei Maria Rechucher, me a Dirruk Faustina Rechucher Meruk, me a rebebil er tir. Ngardmau a ki mesubed er kau el Arbedul er a Teblak, Marino Thomas, mei me dekaingeseu. Ferista Ngiraikelau Kloulubak, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu, e mei me dekaingeseu. Imeliik e a tokubets el subed a mo er a Rechirikl Oisebokel Obakerbau, msbedeterir a ruchedam me a rengelekem, e molturk er a redelam, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er kau el Ngirurikl Pedro Delngelii, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humiuo Kiota, er a Felix me a Van Kiota, mkasbesubed el ochad. Rengelekel a Tosiuo Kiota, er a Rdialul Alons, me a Rose Kiota, me mkasbesubed. Rengelekel a Kimiko Kiota, er a Marcela Kesolei, me a Siles Kesolei, me mkasbesubed. Rengelekel a Shiro Kiota, er a Hersey me a Stephen Kiota, me mkasbesubed. Rengelekel a Masuo Kiota, er a Linda me a Michael Kiota, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Asako Kiota Sasao, er a Vicendra me a Sayuri Sasao, me a rengelekel a Kioko Kiota, er a Ulai Kiota, mosubed er a rebebil er kau. Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Ochedam er a Dilmelachel Rose Mesubed, mei kemiu me a rengelekiu me dekaingeseu. Me a rengelekel a Orrenges Secharmidal Pedro er a Ngermid, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Akiwo Secharmidal er a Vince Akiwo, mei me dekaingeseu. Aki olengit er kau el Benito Thomas Orrenges, me msbedeterir a rebebil er kau me a rengelekel a Ongino, me a rengelekel a Mistru, e mei me dekaingeseu. Sharon Ngirngeterang, mosubed er a rebebil er kau. Joseph Lee Mad, me a Merao Mad, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Olblai Vince, er a Olikong, er a Tikei Wilson Olblai, me a ngelekel a Iterir Francisco, er a Ngirakesil Francisco, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Ngelekel a Deborah Olblai, er a Valiant Tirso, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngchetobed Brikul, Tilei Erungel, Takemura Erungel, Takesi Erungel, me a Joang Erungel, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bedor Vince, er a Oderai Tosie Keldermans me a rengelekel, Akiko Sugiyama me a rengelekel. Aki olturk er kau, Diltbak Keiko Nakamura, me le mei a rengelekem er a mo rengul me a rechedal, me kim kaingeseu. A Ngeaur a ki mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Yuriko Luis, me mei me dekaingeseu. Me tia el kemeldiil me a cheldecheduch er a Benedict Kesolei a mo er ngii er a Sabadong el October 18th, el mo er a bai er a Ngermetengel. Me ng tuobed er a morgue er a tutau, el mo er a misang er a Sacred Heart Church er a 7 el klok, 7 a.m., el mo merek e merael el mo er a bai er a Ngermetengel er a beluu er a Ngeremlengui, me ng mengemeldiil el mo telial sils e mo ua ked er a osisang. Me a da kom kmal mesulang, e dolemolem el mengetmokl a bedenged, e doldanges er a Rubak el Dios, me lebeskid a budech me a krasia er ngii. Signed, Ucheldikes Noah Idechong, Haruo Wilter. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Er a sel sola me a ungil tutau el mer kid el rokui el mo er ngii a Superstation WWFM. E sola domes er a temed e tia kid el mad e medechel el kuk el lebo. A di medechel a ngar er a 15 minutes at the most, e sola e a mo guest er kid er a tutau, Governor Eyos Rudimch, he's in the studio right now with one, two, three people. Three people with him. Okay, so, and four. Okay, it's gonna be a full house. Yeah, so, olengit a rokui el chad er a se bo lsebeched el tune in, e sola e mrenges a ikel bo lolekoi tirka el supporters er a Eyos Rudimch, ngii a governor er a Koror State. E solang e sel bo lemerek, e le ngar er ngii a questions er kemiu, e ng sebechiu el call, e ask a questions, anything you want to know about Koror State government, ng ngar tiang el mo answer er ngii. Dalo se tia el mo er ngii a Superstation, WWFM, please stay tuned, e bo dorrenges a ikel bebil er a advertisement, e a uriul, e sola e bo desiseb er a talk show er kid el mo start er a ngar er a 8 el klok er a tutau, so please stay tuned. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, Me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. President Trump doubles down. I'm Lisa Brady, Fox News, on a message to Hamas. We want the weapons to be given up, sacrificed, and they've agreed to do it. Now they have to do it, and if they don't do it, we'll do it. But the president also says he does not see a need for the U.S. military to be involved. 200 troops are now in Israel, but only to help monitor the ceasefire in Gaza. Today, two more hostage bodies were released by Hamas. One of the eight bodies previously released turned out not to be hostage remains. The president also just telling reporters the U.S. is already in a trade war with China after threatening additional tariffs over China's new export controls on rare earth minerals, though Treasury Chief Scott Bessent offering reassurance earlier today. We are confident in the strong relationship between President Trump and President Xi. We've had substantial communication with the Chinese over the past few days. Adding that more is expected this week. An effort to end the government shutdown fails again in the U.S. Senate. The ninth time was not the charm for a stopgap measure to reopen the government, as once again only three senators who caucus with Democrats joined all but one Republican, with the measure failing to reach the 60-vote threshold to break the Senate filibuster. Democrats want Republicans to negotiate an extension of the Affordable Care Act tax credits, but Senate Majority Leader John Thune says he's not negotiating with the government shut down. That's the conversation that we will have when the time comes, once we open up the government. Democrats also want restrictions on the Trump administration's ability to cut spending already approved by Congress. Fox's Ryan Schmelz on the Hill. Meantime, a federal judge in San Francisco issuing an emergency order temporarily blocking the firing of federal workers during the shutdown. A federal judge in Oregon extending temporary restraining orders that are blocking the president's deployment of National Guard troops to Portland, Oregon. America is listening to Fox News. The Pentagon chief's plane makes an emergency landing in the UK while returning from a NATO summit. A Pentagon spokesman says Secretary Pete Hegseth's plane made an unscheduled landing in the UK because of a crack in the windshield. The plane landed based on standard procedures, and everyone on board is safe, including Hegseth. Hegseth was flying back to the U.S. from Brussels, where he had met with NATO defense ministers. At the White House, Jared Halpern, Fox News. Federal safety investigators just out with a final report on the implosion of an experimental sub that killed five people on the way to the wreck of the Titanic in June of 2023. The NTSB points to faulty engineering of the Titan submersible, writing that it resulted in the construction of a carbon fiber composite pressure vessel that contained multiple anomalies and failed to meet necessary strength and durability requirements, also stating that OceanGate, the owner, failed to adequately test the Titan. California's governor rejects parole for a Charles Manson follower convicted of multiple counts of murder. California Governor Gavin Newsom reversing a parole board's recommendation to release former Charles Manson follower Patricia Krenwinkel. The now 77-year-old is serving a life sentence for the 1969 Tate LaBianca murders, where members of Manson's cult killed seven people in Los Angeles. In the review, the governor says Krenwinkel lacks the requisite insight she needs to be safely released, explaining, "I find the evidence shows that she currently poses an unreasonable danger to society if released from prison at this time." Her attorney argues she is committed to deep healing and rehabilitation. Krenwinkel, who was convicted on seven counts of first-degree murder, is the longest-serving female inmate in California's prison system, behind bars for 56 years. Kristen Goodwin, Fox News. A mixed day on Wall Street, ending with the Dow down 17 points, but the S&P up 26 and the Nasdaq gains 148. I'm Lisa Brady, Fox News.